Mumbai ni lifeline local train no ongkha belai kino kirma sincha gotna a video norok to social media o viral ongjak nugui ni mankhana a train bisingo rokorjak tongo thuilale liling khlaiui tolao klaijak tei oboni ganao no bono bwtharnai hatta khatha khlaiui yago 8 inch ni chakur tuijak belai kheno kirima sincha o gotna gotikha Mumbai ni local train o social media o video viral ongui thangmani yagulo kwbang mano lokorok ni comment kaham hamya nugui mankha baksa kheba salai tonglaio ar jagao train o amsuksa borok kwbangma keu phano ganao bwskango nukjagui eba keba bwskango agugui keu phano help khlaimanliya tei o borok no je chakur surui bwtharjaknai hingke norokno ang sawui rwano mamla already se ongui paikha tei o borok bo thuiui paikha hingkangke ar jagao already thuilali lingsi ongjak tei bini yago bo chakur tuijak amo kahai situation o kebo jesuk phan gwnang phano se bwskango agugra glak tamni hingke bo already cycle haise ongjak bo jesana phano hard khlaimano abo kahai situation o wansugui naidi norok bo kebo phano bwskango agugra glak hingke tamo ongkha puinani simi obrong tui bo saiman lainai 23 tarik ni horo church gate ni simi nala suparao thangnai o train number 90663 o train nala suprao thangnani bagui ready a jorao tei afro no 10:40 kahaio andheri station no sogoikha tei a jorao no watui bo hom phaiui rwkha o andheri station no sogoimani yaklo kheno tei haini bagui no borok gate ni ganao ongui joto borok no birbar ongui joto siui tongbaikha o gate ni ganao ongui haini bagui je bwtharjaknai sakha politely babino sakha kwchang khlaiui o je hatta khatha borok no bole gate ni bokana dogar ni bokana wngmaba kisa dogar soirigadi watui siprak tongbaikha jotoni sakono himni samani o borok rok belai kheno rudely babe kok sao o borok joto watui manjagui tongbaikha haike borok ni bisingo argument ar jagao no kotorma ongui thangkha o borok hingkangke rudely babe kok saui tongmo yango hingkangke o bwtharjaknai politely khlaiui kok saui tongmani a jorao hingke o argument ni bisingo no bini thani o tongo chakur 8 inch ni chakur o chakur no bini bag ni tiklaiui direct bini bohogo daui rwkha bohogo daui tiklaiui barbar 5-6 bar abo kahai rok bohogo surkhna tei totrao bo rakha abo kahai nugui ar jagani train ni passenger rok joto kiriui unsurubaikha hakchalo kharbaikha abo kahai situation o kebo phano agugra glak belai kheno kirima sincha hingke train bisingo thuilala liling ongui thangkha ar jorao omongkha o mamla ongui thangmai mani yagulo video o video no nugui no borok rok comment khlai tonglaio je aro amsuksa jon borok to ke phano bwskango agugui o chakur rok no segui manliya hinai hingke amo kahai situation o kebo phano thangra glak narok no imagine khlainai di gonnani swkang CCTV camera o nugui mankha o borok police rok ni gana gini haino berai tongmani tei aboni koyek second ni yagulo kheno boni body language kisa kepe khake nukha tei o borok no bwtharbaimani yagulo bo iko CCTV footages o borok bahaike sangno dengdolui himui tongkha gangke o bini body language nugui norok bujiui no mankha je bo ar jorao kefek manui najak kokmani bisingtwi saimankha bokroksa drugs addict ngake drugs nungui de obo kahai wngma klai khenna oboni ukulogo alada huijak kobrok tongo oborok no tui bo norok ani video ni bisingtwi nugui mannai hingke norok tam sani no muchungnai obo kahai rok no naimani yagulo comment section o thangui comment khlai salai di।